Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, kof siq bala tser shif nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, guvkhar maqza laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Dzeurlar ngae, nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer iqbax mr-euq mirnae, guiqlanq saflar paw shir-euq gar dur-eu mae. Khoerngae, mirtsaq heu-anr taf-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq maeqnan, nawmaf caw tae-awr, mq hawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr-euq maeqnan caw tae-euq mae. Yawsanr khoer-aq, nymq-mr Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu deuq-anr uvlanr luf-eu mae. Aqdui dawqtawvluf khawf, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan daefdzeur yaf-awr, aqdui-euq nuima ghawrmawr khar lovlar-eu jeq mr-euq ma. Aqdui-aq, mirtsaqzaq kharngeur-eu ngeur-awr, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr yadaq-euq yawduq baw-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq myaq duidui-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui dui-eu mae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, guiqlanq saflar paw shirluf ngae, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer bidaef lar-euq mae. Nawmaf kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae mae. Mq khoertav jav-eu mirkhanq-anr Yeqsur Kali naeq-aer aqdui ya uvlanr ni, Miqyaer nae aqdui-anr Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr bimawr laf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer anr-eu maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr, aqkar karzir keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq, Miqyaer khoerlof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Nawmaf mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoerlof-aer ngeur lawnmr-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar za taef-a. Nymq-mr aqdui kharngeur-eu lof-aer, Miqyaer nae aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ghawqmyanr-iq maqngeur-a siq. Ngar lawnmr-aq, aqcawq-anr maqdzawr maeq shar-eu tiqjeq ngaq-euq cawq tiq ghaq, aqyawf nae mr yaf-euq aqkuir-anr arcav ghawqmanrni paftawf-awr, gor duidui gar nae tsawqka-eu tiqjeq dzawr maeqnaeq laf-euq mae. Aqyawf dzawr-eu garkawv khoer-aq, heumuiq lar paq-aer ghae-awr, sawqguv-ir paq-aer khawf ghae-eu mae. Ghawqmya yar pyeq gor-eu lawrdzmr-awr nae, jafgeuv arcav cavma nae aqkuir-anr paftawf-awr, uqduq tanqpov-aer byoer ka ghae-eu khoer-aq, ngaq-euq gharduq yawmuiq tiqjeq laer maqnoeq nya. Aerkhawf, aqyawf khoerlof-aer byoer ka ghae-eu khoer-aq, maqgheu taeqtaq-euq maqngeur-a. Zifdui dui-eu arcav nyiq cav nae aqyawf maqya shirni gheu taeqtaq-euq mae. Arcav khoer nyiq cav zifdan ni janr taq-awr, aqdir zif nga lor laer yawmuiq paq-aer lawqhaw taq-euq baqdanae, aqyawf jaqlaer lafkhoer uqduq tanqbyoer byoer ka ghae peuq-eu tiqjeq mae. Aqyawf Dzawrgar ngar narhaq luf ngae, heulof-aer noeqmawr lar mir-a. Kali-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq gharduq, iqbax myaq duidui-eu mirtsaq heu lafkhoer daef-eu jawr-eu heu-aq, myavnuiv mitaeq-awr jan-eu lafkhoer cawqka ghae-eu jeq maqngeur-a. Aqdui ghae shirtaw taeqni zanr duidui-eu yawdaef daef-eu lafkhoer, aqdui-anr maqbi shirni lofpir-eu nyiq jeq javluf-eu mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 8-anr nae 9 lafkhoer, Pawrluv nae boftaq-euq, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Nawmaf mr-euq shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoerlof-aer ngeur lawnmr-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar za taef-a. Arcav heu nyiq cav, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu Yeqsur nae mr ghaq taq-euq gar jan-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-anr tsoftsaf taq-eu jeq zifdan ni jav-eu mae. Khoerlof-aer cawba ghaq taq-euq baqdanae kakhof-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jaqmyawf lafkhoer byoerka ghae-eu jeq maqngeur-a. Khoer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan-eu jeq hawr-eu, aqyawf-euq maqcawv-ir nya-eu ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, hawpir-eu jeq-anr jan-eu mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq nuima guvnya ni maeq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq nae guv-eu jeq bibyov-ir-eu mae. Ngar danqbae ngae, ghawqshaq gaq-eu jeq dovle-euq arnavni poeq-eu nga. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aqdui hageuf ngae, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq-anr aqdui noeqtmq nya-eu mae. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr can ghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr canr tae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr canr tae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr lof-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canle naeqlaf, lamtsaf tae-awr sheuqghae laf. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngar-eu daefzir nawr gaq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq-anr zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bi tsaf gar, Miqyaer-anr cantae le ma. Ngar-eu daefzir nawr gaq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq-anr zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bi tsaf gar, nawq-euq ghoer-eu gaq jeq bi tsaf